Tei dedication khlaiya jodi thango. Amen. Hello friends, chwngno haino hai teisa ani vlog video kwtalo lamsogo. Bahai tongmai kha khaio kaham nungna, hwnkhe chwng tabuk khe mura o phailaio do. O nok surina bagwi ta, nok mane tangjak pai phano paiya phano suri ri narwkna naio ta, suriya koi mane oro rogo ulo hai khe samung rok khe. Samung rok khaikha hinkhe tongwi habwi chai mani jat ta mairok. Obo hai khe chwng aro pai kaisa jaga suri paikha, suri pai tabuk thanglai tongo yang kaki song rok joto tongbaio. Hinkhe mota moti borok bangkha, tabuk khe tei kaisa jaga suri tonglaio ta eko gan rok rwchapma rok khe ang suri manliya. Tabuk tei kaisa nok phaio kha eko tabuk thanai bini nok tabuk khe. Bini khe pukhiri rok gana ta. Chao pukhiri gana amsa tini oro bini oro suriwi last paithak suriya khe eko ta khe watwi haio hinwi chwng bisingo ma hapkha pherang bai watwi ba aswk khe nobar pherang watwi rwkha. Borok masa masa khe satwi bai ma rwkha sio. Chini oro thangwi last paithak father songni bai chini suriwi paiwi chini nogo khe chalai sinai ta. Inauguration khaimani ta. Puila ni simi paithak ani video no nai tongdi, tabuk khe kaki kok sai tongo kaki. Chini mothani okra chini takhuk dhononi nokno chwng tini bebak Kaitor bisingtwi khe o nokno dedication khaina thangwi tongo. Tai borok oro tongnai chanai tai borok oro bebak jagano hamari ringwi tongnai. Aboni bagwi o nokno ang khoroksa father wngwi dedication khaina thangwi tongo. Surimani yagulo o nokno chwng thanglainai. Hallelujah, Kaitor Subrai nono ma suri o dipor jorao. Nini sajla chini takhuk dono bo o nukhungo bongni barsa kosto khaiwi nokno kai swnamkha. Tai Kaitor borok nini sajla sajwk wngwi o nokno tini nini thani yapharo. Tai ang nini seleng wngwi obono tini dedication khaina thangwi tongo. Nwng chubadi. Tai oro bo kunu mungsa kebengmung kwrwi twi khe bebak jagano chubai tongdi Apha. Tai tani apod bolai yak, tai tani bebak hamya sitra katiwi. Obo kaisa nwng nini nukhung khai swnamwi tongjadi hinwi chwngno mwthangnai Subrai Jisu nini mung bai suri sa. Haringkhe o nokno ang tabuk Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi gana digi thangwi tongo. O nok ang tini Kaitorni seleng wngwi Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi rao. Yang raman norok bani ke nunggu sa. Ang ya ba korom ya borok korom tu. Ini khe je babu rang sa ode ang no suga pai de. 2000 rang rang borti khai. Ai school o science o coaching khai tongo. Misti de tongo, abo baban baba. Jerin de.